ГӀалгӀайчоьнера нуьцкъаш латтанаш юхадерзор ду ша аьлла кхерам тесна Кадыров Рамзана. Иштта реакци йира Нохчийчоьнан куьйгалхочо лахьанан беттан 12-чохь Сунжа кӀоштахь гӀалгӀаша дуьхьалон акци дӀаяхьарна. Нохчийн Ӏедалша шайца, Магасца дагадовлар а доцуш, цигахь цхьацца белхаш болор ца тайнера меттигерчу бахархошна. Дуьхьалонан акце арабевлларш националистийн карта ловзо гӀерташ болу питанаш бу аьлла Кадыровс. Цул сов, ГӀалгӀайчоьнан дозанна гергахь хиллачу кхеташонехь Нохчийчоьнан куьйгалхочо кхерам тесира лоручу республикан дуьхьал ницкъ боккхур бу ша аьлла. Цо дагадайтира, Ичкерин заманахь бинчу бертаца ши юрт йоцург ерриг а Сунжан кӀошт ГӀалгӀайчоьнна дӀаелла хилар. Бертан тӀе куьг таӀийнера 1993-чу шарахь Ичкерин, ГӀалгӀайчоьнан президенташ Дудаев Жовхара а, Аушев Руслана а. ХӀинца Кадыров Рамзана кхерам тесна, латтанаш бахьана долуш ГӀалгӀайчохь дуьхьал буьйлуш ца совцахь, ерриг Сунжа кӀошт юхаерзор ю ша аьлла.